Dumela wa heso. Bitso la ka ke Kgotso Moabi. Video ena e reretswe ho bua ka phuputso. Mme re tla bua ka phuputso ka dikgaolo tse ngata tsa di-video tse re tla nne re di hlahisa kwana. Ke kopa o ntatele, tsamaye le nna. Re ke re shebe phuputso na ho ntse ho thwe eng ka yona ka puo ya Sesotho. Phuputso e leng fuputsa ke lentswe term le bolelang ketso ya ho utolla, finding out se itseng ka tsela e leng system e itseng seo o neng o sa se tsebe. Mme phuputso e tolokwa ka puo ya borutehi ho thwe ke ho utolla dintho tseo ho seng motho ya tsebang ka tsona, ke ho namalatsa kapa ho iketsa tsebo. Mefuta ya phuputso e leng ya research ke makgobonthithi e leng di-technique ao o a etsang ha o fuputsa. Makgobonthithi technique tse a emela a etsa represent disebediswa tsa ho utolla, finding out, hape a fana ka ditsela tseo o tla di sebedisa ha o bokella, collector e leng collect, ho lotomanya kapa ho hlopha, isita le ho qanolla, analyze, ha o qanolla lesedi, information, ka nako o etsang diqeto ka kutullo kapa tshibollo ya hao. Haeba o sebedisa mofuta o nepahetseng wa mefuta ya phuputso malebana le mofuta wa phuputso ya hao, o tla kgodisa batho ka diqeto, conclusions tsa hao, mme ba tla dumela ba re diqeto tsa hao di a kgodisa, ebile tsebo e ntjha eo o ituletseng ke ho tiya. Ke bohlale he ho bapisa theory le ho bitswang tshebediso, e leng theory and application. Mefuta ya phuputso e lekola kapa e lokela ho etswa mererong ya phuputso ka botlalo. Re se ke ra bua fela empa re etse. Tshebediso e leng application e matahangwa le di-assignment di-university moo ho etswang dissertation kapa thesis, isita le tlaleho, raporoto ya phuputso. Se etswang ka phuputso ke sefe? Phuputso ho etswang ka yona, re fuputsa ka sepheo sa ho fumana tsebo e ntjha. Morero wa phuputso ke ho etsa tsena tse latelang: ho hlopha, e leng categorization, ho etsa categorize, bontsha phapang le tshwano, bontsha bofahla ba dintho na di amana jwang. Ho hlopha ho kenyelletsa ho beha dintho ka mefuta ya tsona ho ya ka tshwano ya tsona, jwalo ka moetsuwa, e leng object, diketsahalo kapa mehopolo, di-concept. Sena se thusa ho reha mabitso a dihlopha le ho hlalosa na kae ho na le eng, e amana jwang le tse ding moo di bokelletsweng teng. Hape ka ho fuputsa ke ho hlalosa, le describe, totobatsa, beha powaneng, fana ka ditshobotsi ka sepheo sa ntho e itseng, e leng sebopeho sa ntho e itseng, hlalosa moelelo wa yona, tlhaloso ya diketsahalo, batho, dibaka, menahano, maemo kapa di-theory. Lekola o ntano bokella, collect lesedi, data, hlalosa na tlwaelo ke efe, na o bona eka ho tla etsahala eng ho latela tlwaelo eno eo o e lekotseng. Hape ka ho fuputsa ke ho hlakisa, e leng explain, mona bonahatsa, bua ka ho hlaka, bontsha, etsa dintho di hlakile le tsipasohole, di utlwisisehe, etsa dintho di be le kelello,
bontsha na ntho e bakwa ke eng, na e hokahana jwang le tse ding. Phuputso e le mofuta ona o etswa dinthong tse rarahaneng jwalo ka batho, ditlwaelo tsa bophatlalatsi e leng culture, social le kwatipa, social ke setjhaba le kwatipa contextual. Hape ka ho fuputsa, morero ke ho bega, evaluate e leng ahlola, teka bopaki, ahlola ka ho tiisa boleng kapa bohlokwa ba moetsuwa, object le diketsahalo. Sena se etswa ka kelello e itseng e leng absolute senses kapa ka ho bapisa. Ho atleha, mefuta ya ho bega e leng evaluate e tlameha ho amana hantle le kwatipa, context le merero ya phuputso ya hao. Hape ka ho fuputsa ke ho bapisa, compare, sheba phapang, hlopha, classify, amahanya, beha ka ho hlopha, bontsha phapang le tshwano, bontsha bofahla ba tsona na di amana jwang. Hape ka ho fuputsa ke ho hokahanya, morero ke ho hokahanya, amahanya kapa bapisa kapa kopanya, lekola dikamano tsa dintho tse pedi na di susumetsana jwang. Lekola ka ho kgelekgetheha o leba ho latela moo ntho e lebang teng, kapa o lekole o amahanya, o sheba kopano ya tsona moo tshusumetso e leng teng. Mona o lokela ho lekola boemo e leng level, boemo ba kopano. Hape morero wa ho fuputsa ke ho lepa, predict. Ho lepa ho etswa hangata moo kgokahano, correlation e entsweng. Ho lepshwa na ka moso ho tla etsahala eng, jwang, kapa boitshwaro e tla ba bo jwang. Ho ikamahanngwa le kamano haeba e bile teng e matla nakong e fetileng dipakeng tsa diketsahalo kapa ditshobotsi, di-characteristics tse itseng. Mme ho lepshwa ho thwe seo se tla tshwana le diketsahalo, circumstances tse tshwanang ka moso. Hape ho fuputsa morero ke ho laola, control e leng ho tsamaisa. Hang ha utlwisisa morero, hang ha utlwisisa maemo e leng situations kapa diketsahalo, events, o tseba ho fumana ditsela tsa ho e laola. Mona o tlameha ho tseba kamano ya sesosa, cause, le tholwana, effect. O tsebe ho laola sesosa, cause kapa tholwana, effect. Technology e etseditswe ho laola. O ka kopanya merero e mmedi ena re qetang ho di bolela tse ngata tse, kapa ho feta mererong kapa projekeng ya phuputso ka nako e nngwe. Morero o mong o lokela ho fihlelwa pele ho qanollwa kapa ho qalwa o mong. Mohlala, hangata o lokela ho hlalosa na ntho e etsahala jwang pele o kena mosebetsing wa ho e laola. Jwale ho fuputsa kapa phuputso e etswa ka meralo. Jwale re tlo sheba na meralo ya ho fuputsa na ke efeng. Ho teng mefuta e mengata ya moralo e leng design, moralo wa phuputso. Meralo ena e tlamehang kapa e tlamahanang le mefuta e fapakaneng ya diprojekte tsa phuputso. Jwale kgetho ya moralo e leng design e hodimo ha bothata bo bakwang ke merero kapa sepheo, aims, sepheo sa phuputso. Mofuta ka nngwe wa moralo wa phuputso o na le mefuta e mengata e sebediswang ho bokella e leng collect le ho qanolla, analyze, mofuta wa lesedi le fumanweng ha ho hlahlojwa. Tse latelang ke lethathamo,
la meralo ya phuputso le hlalositsweng ka bokgutshwane ka ditshobotsi tsa tsona. Wa pele, moralo, design ya pele ke nalane historical. Ona moralo wa phuputso o reretswe ho bega ka tsela e hlophisitsweng, e systematic, le ho tswaka, synthesis, ka bopaki, ho tiisa, establish, le ho etsa diqeto, conclusions, ka diketsahalo, events, tsa kgalekgale. Moralo ona o sebedisa lesedi, data, la mathomo, primary, la nalane jwalo ka masalla, remains, a sehopotso archaeology, hammoho le ditokomane tsa kgalekgale. Ho bohlokwa ka mehla ho etsa ditlhahlobo, di-test, ho netefatsa mehlodi sesedi, mehlodi ena le lesedi data, ntle le hore tsebisa na ho etsahetseng kgale le ho bega, evaluate ditumelo, di-beliefs tsa nako e fetileng. Moralo ona wa phuputso ya nalane o ka sebediswa na ha jwale le kamoso ho ka tla dife. O tsitlallela bohlokwa ba ho kenellana, interaction, le ditholwana, di-effect tsa tsona. O mong moralo ke tlhaloso, descriptive. Moralo wa phuputso ya tlhaloso o itshetlehile hodimo ha tekolo, observation, e le tsela ya ho fumana lesedi, data. Moralo ona moralo ona o leka ho hlahloba maemo, situations, ka sepheo sa ho netefatsa, establisha, tlwaelo, ho bolela ho lepswe ho thwe seo se tla etsahala ka ho tshwana diketsahalong, circumstances, tse tshwanang ka moso. Ho lekola kapa tekolo, observation, e etswa ka ditsela tse ngata. Ho latela mofuta wa lesedi, information, le batlwang, batho ba ka botswa dipotso, di-questionnaires, tsa fuwa batho kapa tsa rekhodwa, tsa ditshwantsho tsa etswa, le medumo mmoho le monko di a rekodwa ho tswa bathong. Ho lekola kapa tekolo ya ngolwa kapa ya rekhodwa ka tsela e itseng ho thusa ho e qanolla, ho etsa analyze. Boholo, sekala, boholo ba phuputso kapa sekala sa phuputso, research ya tlhaloso, bo susumetswa ke dintho, di-factor tse kgolo tse pedi. E le hore boemo bona ba phuputso ya observation bo susumetswa ke di-factor tse kgolo tse pedi. Boemo ba pele ke level, boemo ba ho rarahana, complicity, ho rarahana ha tlhahlobo, ho survey-uwa tlhahlobo, complicity ya survey, le ho namalla, scope, kapa ho pharalla, extent, ha tlhahlobo, bo itshetlehile hodima ditaba tsona tse. Boemo ba ho rarahana kapa ho pharalla, extent, ha tlhahlobo, ha survey, ke maemo a mabedi. Jwale ho boetse o na le moralo o mong hape. Moralo ona ke kgokahanyo, correlation. Moralo ona wa phuputso wa kgokahanyo, correlation, o sebediswa ho hlahloba, examine, kamano ya mehopolo, di-concept tse pedi. Ho teng mahlopho, classifications, mahlopho a mabedi a kamano ya dipolelo, di-statements, kopano dipakeng tsa mehopolo le di-concept tse pedi, moo ho nang le tshusumetso ya e nngwe ho e nngwe, le sesosa se tlisang kapa se tliswang
ke kamano, causal relationship, moo e nngwe e bakang diphetoho ho e nngwe. Dipolelo tsa sesosa e leng causal statements di hlalosa seo ka nako e nngwe se bitswang kamano e tlisang sesosa e leng cause le tholwana, cause and effect. Sesosa e leng cause ho thwe ke mosusumetsi e leng variable ya ikemetseng. Mosusumetsi ya sa susumetsang tshobotsi e itseng, kapa re re mosusumetsi ya susumetsang tshobotsi e itseng ke yena ho thweng o independent, o ikemetse, o susumetsa ho be wa baka ho be le ho itseng. Jwale lehlaka la noka le ikebeselang athe se amehang ka ho susumetswa ke se itseng ho thwe ke mosusumetsuwa ya sa ikemelang e leng dependent variable. Lehlaka la noka le ikebeselang enwa re re ke hlaka la noka le ikebeselang, athe mosusumetsi ya ikemetseng ke lehlaka la noka, re re ke lehlaka la noka le sa ikebeseleng. Re otlolle o tsepame ha ikebesele, independent variable e le mosusumetsi ya ikemetseng ya susumetsang tshobotsi e itseng, ke yena re reng o tsepame, ke palo, ke sefate se tsitsitsi. Athe ho boetse ho na le dependent variable ene re reng ke yona hlaka la noka le ikebeselang. Jwale moralo ona wa phuputso ya kgokahano dipakeng tsa mehopolo tse pedi o ka se ke wa hokahanya kapa kgokahanyo ya ba teng moo keketseho e leng tholwana ya keketseho ya mosusumetsi, kapa moo phokotseho e bakwang ke phokotseho ya mosusumetsi, kapa moo kgokahanyo ya eba siyo moo keketseho e bakang phokotseho ya mosusumetsuwa, kapa moo phokotseho ya mosusumetsi e bakang keketseho ya mosusumetsuwa. Hangata sefutho e leng degree sa kopano se a metheha hore se measurable, e le hore ha o ntso o bua ho bolela hore ha o eketseha tshusumetso le kamano ka ho mosusumetsuwa, keketseho e ba teng. Ha phokotseho e etseha kapa e etsahala ho mosusumetsi le ka ho mosusumetsuwa, tshusumetso ya fokotseha, ke seo ka bokgutshwane se bolelwang. Jwale ho boetse ho na le moralo wa papiso e leng comparative. Ona moralo wa phuputso wa ho bapisa o sebediswa ho bapisa kgale le jwale, kapa maemo, situations a bapileng, haholoholo ha mofuputsi a sitwa ho laola diketsahalo. O sheba maemo, situations a fapakaneng a boholo, leng sekala bo sa lekaneng, e ka ba kepola e leng micro, jwalo ka re ka re matjhaba kapa setjhaba. Le ho tla sheba ha re bua ka matjhaba, re bua ka ditjhaba tse ngata, kapa re sheba setjhaba ke ntho e kgolo, kapa a sheba ho thwe re ka reng ke tswepe, micro, ha mane re itse macro, mona ke micro, tswepe tana. Re ka bua ka motse kapa motho a le mong, mane re bua ka naha kapa re bua ka matjhaba. Mona ha se re re micro e leng tswepe, re bua ka motse kapa motho a le mong. Jwale papiso e leng analogy e sebediswa ho bona tshwano ka sepheo sa ho lepa dinthwana kapa ditholwana, ka ho dumela ho thwe haeba diketsahalo, events tse pedi tse tshwanang di na le tshobotsi tse tshwanang, di tla boela di tshwana diketsahalong tse pedi kapa diketsahalong disele tse ditshobotsi di tshwanang. Ka tsela ena moralo wa phuputso e leng ona wa research ya ho bapisa o sebediswa ho thala, e leng ho explore, e leng ho tutsa maemo, conditions a bakileng diketsahalo tse itseng, ho tlisa kutlwisiso. Mohlala, ho ba hlokolosi ka ditholwana tsa ho etsa kapa
ho nka qeto e itseng. Ho boetse ho na le moralo o thweng kwa experimental. Moralo ona wa phuputso o experimental le kamano ya motho le tlholeho o leka ho arola, isolate le ho laola boemo, situation, condition boemo bofe kapa bofe bo amehang bo hlahlojwang, mme bo lekola ditholwana, di-effect nakong ya maemo kapa nakong eo maemo a hlohlwang moya. Ho tadingwa boemo bofe kapa bofe bo amehang nakong eo bo hlahlojwang, mme bo lokela ho lekolwa ditholwana, ho sheba ditholwana nakong eo maemo a hlahlojwang a hlohlwang moya, e le hore re sheba ntho na e boemong bofeng, jwale re a e susumetsa, re bone na nako ena e re susumetsang e ho etsahala jwang, e le mane mo thweng re ya manipulate, ra e shebana ka nako e susumetswang hore na ho etsahala jwang. Jwale sethathong sa phuputso ena, diphetoho di etswa ho mosusumetsi ya ikemetseng, di etsuwa yona mosusumetsi ya ikemetseng, ho bolela sesosa, cause le tholwana, e le hore mosusumetsi ke yena cause, tholwana ke mane mosusumetsuwa na ho tlile difeng ha o so ho entswe jwalo. Le ha di-experiment di ka etswa ho thala kapa explore ka diketsahalo kapa ketsahalo e itseng, hangata di hloka ho pota, e leng hypothesis, e leng ho bua ntle le bopaki, kapa ho lepa ka hlooho e ntsho, e le ka hlooho e ntsho pele, ho lepa ka hlooho e ntsho pele, e le lona le supa tsela le tla supa na ba susumetsi di-variable ba ka thuswa jwang ka morero wa ho ba laola le ho ba metha. Mekgwa e mmalwa ya ho etsa experiment, e leng kamano ya motho le tlholeho, e jwalo ka pele, ho na le ho bitswang pele, e leng pre, mo phuputso, research ya experimental e tswang pele ho phuputso ya nnete, hape ebe ho ba le ho re reng ke nnete, true, boemo mo phuputso experimental e tswang e le ka nnete, e sita le quasi mo phuputso e leng research e tswang ho fumana sesosa le tholwana tseo di tsejwang ka tshobotsi ya ho beha leihlo ka ho di sheba nako e telele. Ke a leboha, re tle re tswele pele ka moso ka tshwantshiso, e leng simulation le moralo o mong wa phuputso.